Tripura ni MLA Mister Ranjit Debbarma no kauthai pherao chu ang. Bru hingmo le kroi hingmo ni panda wo. Bru hingmo bekhe mo kroi phi tong. Nungba ro Tripura wo achai ye toi ye minister chá mi ya kho de. Nungba tang je si ya kho de. Bharat ni Pradhan Mantri bung dialogue bung kau samo no khna khna. Triple talak, Ram Mondir, Bru ba Reang ni problem le ang solve khe pai ri ha. Hing ye Bharat ni Pradhan Mantri se announce khe paimo se, hing khe nungba bekhe Bru kroi hing ye saphi tong mi. Mtui yo tong ye pore mi no, nungba murkho de, na sida siyam de, na politics thum de nungba. Nungbo kau no pherao ni ongthou. Joto suh Bru jati ong tongnai rao le pah kha du gwnang pai ha nono, nono keha pho kam hingnai kroi nono. Sui be ba khe pho nono nuh ya. Ang le nuh ya tre being nono nuh si ya, ang bektigoto le ang nono nuh ya. Nono le sui suh khe ma tong ha le no. Nungba lekha pora ong ye montri minister bahcha yangmo ni se gyan se kroi kho le nungba bodei khe kau sa tong khe ba. India ni Prime Minister se Bru ba Reang ni problem no ang solve khe ri ha hing ye bung social media wo bung sakhaoh ye, all India wo bung plouh khaoh ri phi tongmo se. Nungba taoh pho si ya khong phi tong khe ba, nung le mtui tong ye tolau ye minister chá tong mi. Te the kau nono sung chu, Debbarma bai Bru kailai khe, Bru bai Jamatia kailai khe hingmo abo kau samo nung. Nung nijer choungkhlai nai di. Debbarma broi pho Bru kla no la hing khe Debbarma broi le ong nang si ya, bini title le Bru se ong nang thanng nai ha. Bru broi pho Debbarma kla no la hing khe bini title le Bru ong nang si ya, Debbarma se ong nang thanng nai ha. Jamatia pho, Jamatia pho Bru kla no la khe bini mmung le Jamatia le ong nang si ya, Bru se ong nang thanng ha. Bru broi pho Jamatia no la hing thanng khe bini mmung le Bru hing le tong nang si ya, Bru ba Reang hing le tong nang si ya, bini mmung le Jamatia hing ye ma soi nai title wo. Nung abo Indian government ni rule wo soimo rao pho nuh ya kho de nung, Aadhaar card, PAN card, ration card wo soimo rao toko nuh ya kho de nung. Bikhe tang jora bo Bru hingmo no siyang tong mi, mtui zaga wo achai no tong mi. Nungba sui de, mai chá ye gyan ongmo de, gyan ongmo kroi kho de nini thing yo. Jodi gyan ongmo tong khe, nung kau sa ye deramo tong khe, joto ni lugo buskang wo khoma saing di, are khe nono le Bru gusti hingmo le, nono nini sahka le, bkha le hamnang ya bo le. Nung je Bru no torture khemo, Bru ba Reang hing ye nung no torture khemo, chakhruh naimo nung kola jang, kola da ye slung no kola ja ye chakhruh nai khe chakhruh nai chung tongmo nang. Jibon pho bo le chini Bru joto suh Bru hing ye nai suh le ang chung ou, brang le kha dugu na ha. Jesuh pho bo le nono khoma khe ya. Nung jodi khoma saing ya hing khe bo le ang samo deramo krom se. Hing jodi nono khoma saing ya hing khe tre nono joto suh pho Bru tongnai rao nono kam hingnai ya, hing ya ang ma chung ou, hing pho hing ya, kam pho hing ya nono le. Abo baoh ye nung sa, nung akhe sa khe kau reing khamo, Bru no Reang hing samo ong khe chung accept khe khamo, abo ong khe nono bas saba se ri khamo, nono yakpha kho se nono tre kaham khe tuisa khamo. Nungba Bru hing ye kroi Reang hing se tong ou hing se khe. Joto suh social media lai thanngnai rao pho no saphi khnari ha. Bru bai Reang le thanng ha se. Bru le keha, Reang le keha panji se. Reang le keha panji se, Bru le keha title se, jat se, hing samo je nung asuh Indian Prime Minister no sakhaoh khnari tong hing khe le nung le sanai se kau kroi, ba khe sanai se kau kroi. Bo asuh no aini social media wo joto chini Bru tongnai rao no pho kau kchaimo phung ha, Ranjit Debbarma no kau pheramo phung ha. Jodi Ranjit Debbarma bo aini kau samo no khna ye bini bkha wo sadu gunamo tong khe, bung jodi samo kromo tong khe khoma saing di hing ye ang bung no request khe ou, jodi khoma saingmo kroi nang khe, tre le Bru jati gusti le bung no pah no kha dugu nang tongnai hing chung ou ang. Hing khe nang pho jodi Tiprasa, Tiprasa hing jodi ktha le nai, kaham khe bahcha le nai, aini saingmo bu nung nangkhruh nai, nini saingmo bu chung nangkhruh nai hing jodi chung tongmo tong khe, nini khaphang wo jodi bodei ma tongmo tong khe, nung khoma ma saing nai hing chung ou, jodi nini khaphang wo bodei khe chungmo kroi khe nung khoma saing ya nung nai. Bo asuh jora no aini kaukma Ranjit Debbarma ni sahka ang kau samo. Joto no khakchang ha, bo social media khlouh ni thou. Mister Debbarma, nung Tipra jodi koto bochor nini boyos ni sahka hala. Tipra wo Bru Socio Culture Organization hing yagmo, BSU hing yagmo, bo siksuh ka. Nung taoh pho waiha pho nuh ya kho nung. Hodaigri mela waiha pho thanng ya kho. Waiha pho invite khe ya kho de nono. Aro tma hing soi ya, Reang hing de soi ya. Reang hing de soi ya, aro Hodaigri mela wo. Bru hing se soi ya, o Bru. Bru dance. India ni Prime Minister, India ni President bung no pho thanng sung nai di. Pradhan Mantri no pho thanng sung nai di. BSU hing ye, Bru Socio Culture Organization hing yagmo. Abo do Tripura wo bosi kchu chole ha. Bru Songrongma Mthoh hing yagmo. Bosi kchu chole ha. Nung abo khna ya kho. Lai thanng nai ya Songrongma mela sbo khe mi. Bru Songrongma Mthoh rao se khe ou. Reang Songrongma Mthoh rao khe ya. Nung khna ya kho de abo ni khupo.